Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Bro. The property of Dayat PKP channel. Bertemu lagi dengan saya Dayat PKP channel atau mancing misteri. Ini saya sepil dua bahan yang selalu saya pakai, Mas Bro, buat mancing. Umpan andalan saya ini yaitu tempe dan juga sosis. Untuk sosis yang 1000-an aja, Mas Bro ya. Rasa sapi atau rasa ayam juga boleh. Setelah itu kita potong dadu semuanya dan siap kita goreng. Oke, selamat mencoba. Salam sentak mancing mania.